Ciklojon pho phi KAC MEC election padopon poposi hanjang lang solo mon sampen kaching thora mai ka padopon hot CM tuliram ronghang kapang dakpon. Close 2.3 kacha song bama hut jong si kopinia ki sung dokok pulote lamdon kacha tok song tro tum si adai che enang jipusi APHLC Hauraghat LA committee tum kapachini. Kilometer hini power block atobar kaselam kapatang pi pedara jok rat kapin rem. Carving long life adap Abirta long pen nili sami juli baby nonarju ikha Abirta angton pen. Kedam tang chiti ni phain kora sir cap arni hanjang lang soil p school pathua klamalong borjan bokajan la pen saru pathar constituency pachatong rap pet pen monsam la pen kaching thuramai kapadopon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuria Dhekial Phukon kachapahem phupona mayalong alang lipena matsi kachetong don aluhi atuma phan pachini pon. Mayalong KAC CM tuliram ronghang aluhi sarpoa manpen chetong don. Manpeng aluhi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin MLA atum Rup Singh Teron Dor Singh ronghang lapen Vida Singh Ingleng EM atum Roton Teron Lun Singh Teron Forest Board Chairman MEC Richard Tok Bipen Chenglo Pinnangan IMC atum ta mayalong chetong don rinti. EM Jagat Singh Ingtia Hinpen Mai ke phalam the klar dak pen than pachini pon det pen aphi Maya long ka chetong dun aluhia tum pen Karbiang long ka ching thoramu aphutha lapen ke namtang chiti ni phai pli arni Assam sarkar kera pen Bharat sarkar atum pen risim ke ora song trok atum lamdon ka chetok long alama phutha raratuma thengnu than pa jermi pon. Laswang Bong MLA Mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin Lam Kijai Pona Tenke Kedamtang Ningkan Krep Ho ASDC Kachari Lapen Ningkan Krep Ho Congress Kachari Pen Non BJP Malomso Sorkar Kachari Pon Pen Ko Anse Kaching Thor Kache Prekma Lake Rathe Pronglo Lasi BJP ke Alam Kaningje Chotkali Asaita ke Klem Pensi Patlang Ponlo Non lamdon chetok det pen puthot ang susai kaching thora bang ong thu muchot po athe bang so lamdon pena jok ke bang ji aning kam pen ke prek jamason kacharli ji aphan ang tan dam jok tot si me thangalong ria long amat si do thai po halapu CM tuliram rong hang kaning je pona tengke di phualong ta roda hem ki sunja dim dopo hanjang lang solong kuti phoke watang ka pen international indoor stadium abar side dopo lapen 100 bedded hospital abar side pen chenglok prek jam kaching thora mo sitami longpon po Karbiang long along ke voreng setame BJP sarkar atum pen si pipon po la APHLC mai phu je ai ka thara hin pen non malong lamdon ka chetokalong aning kang samse che paklang pen rara than ka pamang hu asai lang no ke klem taba sai long ke eno cheden du nang nelo BJP asong pen ta hemprek ke RE lo non lamdon ka chetokalong avi pusitame halata team Karbiang long atum pen chingki che than bom la pen la so alam Assam Assembly long ke papon ji aphanta chingki che than pon bom lo puta pachini pon kedam ke ba toar me sen lo don mang letu lahaya toar kuti si ni kam kali don mang letu di phu pen dak badak doboka pen dak demapuran kuti pharoi sira kuti Jognar Cab and Narcab 188 crores Dimapur Pen Holadak Grompani Atwaran Karbiang Borderan 147 crores atangka don manglitum Suryajan Pen Holadak Dilayatwar 42 crores don manglitum Dipu Pen Manjaga Watwar Chahlan Topik non Dwar Mesenlo Dakapatiar Kutik ke Batanga Don Magletum ECCL Sports Complex Kutik ke 260 crores long kara truck Don Magletum non Dehuria Dak Dwar Bauria Consensiason Hodak Gulaghat Kedai Daltum Degree Government College Longelo Don Magletum Cengbom non Richard Tok biya konsensi BBDC atawar non tagala don mangletum laben don mangletum dak panjan pen tarapunga hodak baya hodak dewar
jin pen cheng bodor mang le tum non da 100 pillar hospital mai da London kache togalong ing hoi thong kep rap phi ke ing long aso tuma phangsi rai pi thiplo hala ing hoi ke babang ke karbiang long along ke do anak he tumta thurdun long positame hala dakta karbia tum thurdun thulong ji bonta la so phrang ke ing long aso tuma phan ke rai pi thipwa vi puta ningje ponsi cheklojon pho api MSC election kapado pon thujia huta BJP asong along le ke do an solang do karbiang long arara tumta kache rap chetu pidun pen kapa haidun thujia phanta ke ECCM puliram rong hanga himpen kachuning ri padupon Bokajang pen ananterang karbiang long live Close 2.3 kachasong ington nang po pu song trokatum kaning je puthak EPHL sia song ning kang sam se jebaklang ponsi jongsi kachasong ington nang ji pulote nanglitum close 2.3 lapen 2.9 la so alamdon jeba pride amnon anlote nilitum ta kachasong ington po pasi EPHL si haurakhat ele committee tumpen kapang dakpon Close 2.3 puthak kachasong ington nang pupu lamdon kachatok song trokatum kapang dagalama puthak APHLC ningkang samse chepaklang ponsi kedamtang chiti ni phaing kora sir kep arni APHLC haurakhat LA committee tum dogmoka long kedu APHLC me thanga sa hemalong pherangkia mai padopon Pherangkia mai long alang litum kaning jia tengke lamdon kachatok along inghoi kep banga so phanta ke thopi pondera puthak pini karbiang long atokano setame kachesong padopon lo setame bangso kachesong along ington nang jibu nang kipudun ke mea karalong petrol nang dumdun rinon athe bangso alamdon chipri pretike jong hele nang ther nang hap pusetame kachesong ington telo ni alang litum sit kep ka ji tok dam ke chia so tum ke ni tum tai election thu dun nong po pwa bi ka chal dab lok lo nang litum la hai rong a lo dam tha nang litum chini tha nang litum sit kep pa chu yor dat ke nang litum ni ning kang sam ko nat pa no ning kang sam ke long nang tu nang litum yong se ho la a lo do sit kep a phan man si ka chi song dam ji pu son te ni litum pini ani police army long ni litum a reng so nang ne non king long le wang ta la tum long ji tong dam se ka dam bo pu I ka cheng nang ka dep no leng plot ni litum pan nang litum ma joy ni ka chek na pinang litum ke nang ninga rong pilo nang ninga rong ke nang litum matha tha sit ke pini karbiang long atum atok ano karbia khai tum pinya ning ki pung se labang so ka jesong nang litum bang ke inton noi pu la ke me akalong ke pritu nang dun der nang litum la ke nilitum ke labang so lam don chi free ti ke nilitum jong he nang litum nang thel nang hapta nilitum ton te la litum nang ablam karbia khai an pha non event nang litum ke public lo an si pen taring kora phopen kan nang litum pinang litum hele kaman pen nang theri nang litum odawe ni litum yong se rat thur pa pate nang litum han ke pilo nitum kes nang pabon ut nang litum hele kaman pen nang ther ke ni litum labang ke nitum sapta nitum ferere Nilitum kachesong ington nang ji pulote nang litum close 2.3 lapen 2.9 la so alamdon chepa pride amnon anlote nilitum kachesong ington po jongsi ington te pulote an so sesi kachesong ing thulang puta ningje ponsi laso kachesong bo mahut komat ne aham phang atuma phan ke pasung dokok pulote song trokatum si adai che nang ji puta alang litum so dak pen pachini pon ke chia so thai dam te litum kar bia tum han jakong nang pi ma nang litum lam kar nang pi tha labente nang litum ni litum hanang thelo laso kachesong ing to nang popu tangte ni litum nang putulang laso kache song nang pang ton jiblo tangte 2.3 lapen 2.9 laso alam don non manang litum chipa pride amo ni litum kache song inton jong se pa pride pro tangte ni litum kache song ke anso se ing thur sala jai kathar phan bangso long thangnat ke rabdun lokawi pu kipu ponke non ing hoi kep kechi aswa tuma phan ing hap ke thobi pondet ke kechi aswa tum nang ke rab lok doma lasi laso phuthak setami prabjen pen lamboy nang chipinang ji puta pherang ke mai long pen alang litum ke hang padopon Dogmoka pen sem singing ti karbiang long live Power block atowar kaselam kapatang te dara phuthak aphong ka chuning ripado dera phita RD ki pipe dara jok rongara ratum aning kang samse chepaklang ponsi so dak pen kapin rem padopon Langpher constituency ka parlo volongka manjia hawaralong kedo Belaram arong pen Johan arong ki vupon pet
bauna arong an kacheleng kilometer hini ne do paver block atowar kedam tang ningkan isira achitima prangben kaselampon pinierni anta kepatang pon pedera jok halabang so hawara long kedua raratung ningkang samse chepaklang pon rentisi so dakpen kapin rem padopon bangso atowar puthak haladaga raratung pen nangke thandu na tengki kilometer hini ne do paver block atowar kaselam kapatang pon pamiji aphan kuti hinira lak phokebra isini do atangka panong pon bonta atowara bangke ningkan isira chitim plengkaya phita kaselam ka patang pon pedara bangke ningduk parpitlo athe bangso atowar kaselam ka patang pon pedara jok rongara tum kedam ke bangka chilengji aphan son surya kisung chechak nang rentilo lapen towar kaselam ka patang pedara phuthakta aphong arpu kido atum aphan pachini damlo bonta ardi nang ki pidun pedara jok piniarni anta bangsam risi dokoglo puse nang pachini dun renti lapen bangso towar prabjin pen kaselam nang patang pipon vek nang jiputa haladak arar tum pen kachuning ri padopon News X report Karbiang Long Live Kongres asongaja kong ansu se kapang tang ponji aphan mate angkura philong puthot kache sak thulong pamiji aphan pura kedam tang chiti ni phain kora sir cap arni amri constituency ka parlo am kachialong Kongres kangdang mai padopon Karbiang Long det kali Assam na pen India angkang pialong tami Kongres asongaja kong nangkang duga porahut kedam tang chiti ni phain kora sir cap arni West Karbiang Long district angkang amri constituency ka parlo am kachi CFC holalong penangan Kongres asongja atum chetongsi kangdang mai padopon Amri Block Congress amai phu hemari kropen ke chari pona mayalong kedam tang MLA election ahud baithalang so LA Congress pen kithudana bangphu Agostining hi EM Barim Singh Teron West Karbiang Long District Congress achun bang Jatiram Pator Harendra Krunihang Duaramla Mondal Congress Committee amai phu Bijoy Teron pen danglok penangan Amri constituency along Congress asongja atum chetongdon Mayalong Jasamet Congress asong kebang jiarni an suseja kong kachepang tang ponji aphan penangan alam chethan chimun padoponsi BJP sarkar ke claim kedam ke chok the lapen raratum aphan thanga kera pipon thek thik bosi maya longpen karbok padopon Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Gift and Take Policy alam kaning jepen Meghalaya pen Karbiang Long atuya hoyalam ki paklang pondo la sojo Karbia rat lapen atuya hoyalong ka padostro jo asai claim pondrong lupusi maya long kachetong dun Harendra Kroni hanga hinpen ning jepong Amripen Hemari Rongphar Karbiang Long Live BM Narendra Damodar Das Modi amahang kithegarani amen pen aman piponsi BJP asongja po asongja piatum tumpreng BJP asai hemalong nagarik sabha mai kapadopon Kedamtang chiti ni phaing kora sirkep arni tumpreng BJP asai hemalong BJP WKADC atumpen chepatir piponsi nagarik sabha mai pamanpon WKADC BJP amai phu Rodip Ronghang pen kechari pona mayalong Haflong IMLA Nandita Gorlosa NC Hill Autonomous Council IEM Golonjok Thausan pen chenglo KAAC MEC atum lapen West Karbiang Long District BJP asongja po asongja piatum chetongdon mayalong MLA Nandita Gorlosa hin pen Jasamet kaningje pona tengke Prime Minister Narendra Modi ke claim kedam ke mea joksi pini longri long pararlo kaching thora mohor nangdu tanglo lapen kebang jiarni setami anso se longri longpat Jasamet mihang ni reba hawara rara tuma phan kang thur pon jia phansi break jamasai ke dengpen alangli RDP pon lupusi ningje pon क्या है जिंदगी बच्चा लोगों का बहुत ही खराब हो गया है ये तो बहुत दुख का बात है लेकिन मोबाइल पर रिलेटेड में अगर बोलेगा तो कितना अच्छा है आज का दिन में अगर ये प्रोग्राम हो सकता है तो मोबाइल से हुआ है चिट्ठी से तो नहीं गया है मोबाइल से फोन कर दिया तो आ गया है तो यही एक रिलेटेड है और इस मोबाइल का रिलेटेड में भी क्या है कि यहाँ में आपका जितना पेमेंट हो सकता है यहाँ से हो जाता है ना तो आपका अगर आप लोग ने डाउनलोड कर दिया है अपने गूगल पे डाउनलोड कर दिया है अपने दूसरा का अगर डाउनलोड करके रखा तो 1 मिनट में पैसा सिर्फ अपने अकाउंट पे होना है और किसी एकदम जरूरी वाला को मिलना है तो दे सकता है तो ये किसने बनाया और इससे हमारा भारतीय जनता
Halapu West Karbi Anglong District BJP Amaipu Rodi Bronghang Perangke Tuma Theng Nukan India Tenke Kedam Tanga Chiklo ni Paikre Troxy Pen Plaso Amai Paman Pon Bomsi Non Puthot Nangke Klang Thuji Prayer Chiklo ni Pai Troxy ni An Mate ni Inkoya Parman Man Peng Kedo PM Narendra Modi Ama Hangke Thek Arani Pen Amana Peng Piponsi Sai ke claim Kedam Ponang Jalam The Hehu Jethan Timon Pon Long Lupusi Ning Jepon ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ ৰাষ্ট্ৰীয় কমিটি আৰু ৰাজ্যিক কমিটিৰ যি নিৰ্দেশ যে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ যি জন্মদিন 17 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা 20 দিনীয়া যি এলানি কাৰ্যসূচী সেই এলানি কাৰ্যসূচীৰ মাজত আজি 28, 29, 30 আৰু 1 তাৰিখ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ ৰাজ্যিক কমিটিয়ে নিৰ্দেশ দিছে যে আমি প্ৰতিটো জিলাত আমি নাগৰিক সভা অনুষ্ঠিত কৰিব লাগে আজি আমি এই নাগৰিক সভা অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ ৰাজ্যিক কমিটিৰ পৰা এগৰাকী আমাৰ ইয়াত সম্পাদিকা তথা ডিমা হাছাওৰ বিধায়িকা আহিছে আজি দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ তেখেতৰ 20 বছৰীয়া যি কাৰ্যকাল চৰকাৰৰ যি যাত্ৰা এই যাত্ৰাৰ মানে গোটেই বিষয়ে তেখেতে আজি আমাক অৱগত কৰিছে আমাৰ মাজত নিৰ্দিষ্ট বক্তা হিচাপে এগৰাকী অৱসৰপ্ৰাপ্ত প্ৰিন্সিপাল হকচং হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী স্কুলৰ প্ৰিন্সিপাল Dongkang Mukam Ben Wiki Be Karbi Anglong Live Bini Adap Abirta Kila Ponsi Kang Toniglo Domethak Me Arnikimi